kun tribe la ase? Tribe la ase koile kun bosti la ase? Aro bosti la ase koile kun kun clan la mati ase etu kobi toh. Tai nijor hi indigenous nahoi, tai nijor hi yate Nagaland laga ekta permanent ekta manu nahoi. To kinaka tai para manu khan ke PRC issue kuribole paribo? Hey guys, welcome back to my channel. This is K Naga. Aji bi moi la channel te sab manu ke welcome kuri ase. To aji laga topic tu moi bi bishi confuse khai ase. Dimapur tu Nagaland hoi ne nahoi, aro Naga manu laga ase ne nai, moi bi confuse khai ase. Etu la bi moikhan kotha kuribo, hoile bi answer tu apni khan hi moi ke dibo lage de. Aro second topic tu moikhan Dimapur New Market te ekta non-indigenous manu khan ke GB banai dia laga, etu opor te bi alak kotha kuribo. Hoile bi video start na kura ke de moi disclaimer janai di ase. Etu video tu kun ke bi against kura la nahoi, aro kun ke bi criticize kura la nahoi. Hoile bi moi ki dikhise aro ki viral hoi ase, etu hi moi apni khan ke share kuribole ase. Okay, first topic te ahi jabo. Dimapur tu hosa bi Naga manu laga ase ne nahoi, Nagaland ase ne nahoi, moi bi bishi confuse khai ase etia tu. Ki karne ase koile tu, moikhan laga GB Kahuto, moi la favorite candidate thakise Dimapur para. To tai para recently interview te koi na ase, Dimapur tu Naga manu la nahoi koi na. To etu karne ki ase, etu manu khan comments bi alak alak bishi likhi ase, aro video bi bishi viral hoi jaise. Etu karne ki ase, moi bi etu huni kena confuse kha para, etu bi apni khan ke answer pabo nimite apni khan ke etu video tu banai na apni khan ke di ase. To apni bi ekbar tai para kina koise, ekbar sai lobi. To how can Dimapur belong to Nagas? Etu tu realistic nohoi. Naga manu la ase koile tu kun tribe la ase? Tribe la ase koile kun bosti la ase? Aro bosti la ase koile kun kun clan la mati ase etu kobi toh. Etu pasal te Dimapur tu Naga manu la ase kobi. To apni khan bi video sai loise, tai ki koise, to etu hi ase, ki tai ki koise, etu hi moi apni ke dekha lagai ase, eku alak nai. To etia moi bi confuse khai ase, etia Dimapur tu Naga manu la ase ne nahoi. Hoi, moi jana tak tu, poila tu moikhan huna tak tu, moikhan jana tak tu, etu Dimapur tu Kachari khan laga, Dimasa khan laga capital thakise koise. 13th century phale te. Hoile bi etia tu pura Nagaland hi hoi jaise, that means Naga manu la mati hoi jaise. To moi jana tak tu, etia tak tu Naga mati hi ase, aro Naga manu laga hi ase, koina bhabna kuri ase. Ki karne ase koile tu, yate particular tribe na thakile bi, particular clan khan na thakile bi, particular village khan na thakile bi, Naga manu laga mati tu, Naga manu la mati thakibo. Etu karne ki ase, moi jana tak tu etu hi ase. To apni khan laga understanding te kineka ase, apni bi comment section te koi dibi. To moi bi janibole mon ase, Dimapur tu Naga manu la ase na nahoi. Apni khan hi moi ke koi dibi koine etu bi apni khan ke request kuri ase. To second topic te, main topic te ahi jabo. Moikhan sab manu jana nisna, 2008 para New Market Dimapur te ekta non-local, non-indigenous manu khan ke GB banai kena ase koise, GB appoint kuri kena ase koise. To government para ki karne GB appoint kuri dise, etu tu moikhan tu kobo napare ki karne ase. Hoile bi ki ase, moi laga personal opinion te, moi laga personal la thought te, non-indigenous manu khan para tu moi la hisab te Nagaland te GB kuribo na paribo naki, eneka bhabna kure. Ki karne ase koile tu moikhan laga Articles 371 te ase. To moikhan etu tu sab manu jane ase. To etu Articles 371 thaki kena kineka yate Nagaland te non-indigenous manu para GB bukhibole paribo? Moi college time te etu laga bi alop jhamela kuri na moikhan protest ja time te alop kuri thakise, hoile bi ena kurina aro fasla, matlab, thenda hoi jaise etu la news tu. To aro bi this time aina huni ase, to etu hi thakibo, poila moi college time te hunia la bi. To moi laga personal thought, moi laga personal opinion te moi kobole mon ase. Etu tai nijor hi indigenous nahoi, tai nijor hi yate Nagaland laga ekta permanent ekta manu nahoi. To kineka tai para manu khan ke PRC issue kuribole paribo? Ki karne ase koile tai GB ase koile tai PRC issue kuribole tai la right ase, tai power ase. Residential certificate, permanent residential certificate sab tai issue kuribole paribo to. To tai nijor hi indigenous nahoi, to kineka tai etu khan certificate issue kuribole pare ase? To itu moi question ase, itu moi confuse khai ase. Itu tu mohan laga ghor te manu khan bhara aina boibo dishile, mohan laga ghor bi bikabole laga, mohan laga land pata bikabole, mohan laga mati bikabole laga right pa nisna, tai logote authority thaka nisna hoi jaise to. Itu karne ki ase, moi la hisab te Nagaland te tu non indigenous, non local manu khan te ketia bi chipi bukhibo paribole laga right nai koina moi laga nijor laga bhabna te enaka bhabna kore. Apni khan kinaka bhabna kore, apni khan bi comment section te ekbar janai dibi moi ke. To age te moi koa nisna question ekta he ase. Tai nijor hi indigenous manu nahoi, tai nijor hi Nagaland la manu nahoi, tai kinaka PRC khan certificate khan alag alag tai para issue kuribole paribo? To main kotha tu etu ase. Etu karne ki ase, etu bi bhal para moikhan bhabna kurisile tu napunja nisna ekta ase. To apni khan kinaka bhabna kure, moi koa nisna comment section te moi ke janai dibi. To aji laga topic tu imane ase, bishi bi kotha na kuribo. To moikhan next video te log kuribo. Till then, take care, bye bye.